Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Aphlc Central Committee pen Cheroktok Piponsi Langhin constituency ke parlo Jaipong Ahithi along 6th schedule awareness Amai kapedopo. Langhin constituency ke parlo Jaipong Ahithi along Aphlc asong atum 6th schedule awareness Amai padopon. Sonsi patumi aruatiklo niphai inkora hini arni porphai hinira achitim apor malompen mai pangcheng ponsi dipru la maipu jeuri teron ahin pensi mai charipon lapen bangso amai along aluhi amana pengpen kachetong dun Aphlc amai pu ji kathar IAS retired Kongchun bang sarkiri rong par lapen lamjai sarpo angtong inti kathar DPLA Chunbang Sipson Hanse Organizing Secretary Kursing Timong Surenbe Lapen Penang An Manpeng Kidoatum Chetongdun Lapen Langhin Constituency Pen Surenbe Alang Liphan Aphlc Asong Along Keklem Chepaduk Opu Teglong Si Central Committee Along An Members Pon Popusi Aphlc Amai Pu Ji Kathar IAS Retired Pen Rat Angno Than Pachinipo Lapente non kewangji achiklopen jongsi lemsalong sangkang thandun dokok pulote phatek damnang chipusi Aphlc Organizing Secretary Kursing Timungpen 6th schedule Cheroktok Amai athengno lamthe Jaipong Langhin pen nangkelo berta Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel MP election hota nilitum BJP can show down Dakalu aman ni tum haide BJP tum ke wan ti ong so le helicopter se wan rong rak amal halata ka munita bitude tum Aphlc amunin ong munak lapen election hota Aphlc haide la posi alang litum pan choro par pik lo ison ke lapen dak awareness ke ilitum muni tunge tini jang tikia pojo la sini tum Aphlc ben kopilo ke mang la so alam kopia posi ke mang lo kopia lo konasi ke tok lo lai hui alam ke jitan tu aku ki rui thuia pasi dum dak pini awareness campaign nang dolo la pen litum rata tum handa chuning ri lo la pen litum chechak lo la pen claim back po la job card ta ho ration card kipi orunodai kipi lapen ke job card lapen son kopi me yong PMAY lai hoi kipi lake contract pilong le lake contract pilong le lake jong si contract bijat lote lake nitum la combat asi contract akam ke claim malatum hange FIR people nitum jail bank bekira to ma lai lo lapen akaprek illegal ke claim an alon nitum lang laplo la so aloting jong si claim ke ni dum FIR pivek po jok le claim ni ke thera posita ni dum pivek po FIR la lo la pen ke ani sihat dolamara na tu hukum pen ha ugurian duaramla a constituency lake Morigao lapen Nogao lapen Hojai district DC atumsi election nang pedolo Hojai Morigao Nogao DC si hadak election na pedo pulote lam ke liye bangke halaso area ke Karbiang long pen pon etlo lake Hojai atum cherai etlo bongosena atum cherai etlo mo Hojai bulete bongosena lo kedi bongosena atum cherai etlo lapen Nogao cherai etlo pen Morigao cherai etlo lapen ko Dolamara na tu Malasi Dolamara rong inkoi ra phobak do la anta golaghat a DCC election nang selam lo lake Karbiang long arlo Karbiang long a DC le kem gali Karbiang long ar no si golaghat a DCC kam na kem election na pedo bulete alam ke liye bangke la so area ta Karbiang long ar lo pe ha golaghat district pon etla lasi lake nitum oppose lo nitum memorandum tapilo demonstration tapilo lapen nilitum Aphlc tu power bang lo te labang so area an ke Karbiang long lo nitum che 1 to 8 Mangke sara lai Jaipong
lem long tang ki se tang ke de pu ka to sak nang ni kan ki laki arona tingya bang government tum da ka tang ti ya lama be hala ration card ko an magidu la so ting si ration card along munita hisab ko an magidu hala so ting si sang nang lo ko an man nang do arona ting pen pivek nang jong si pipete alang litum aprang ben to khan nun dek ti pu ne pu inod along kilo isi than nun dek ti pu la son ke than ji aron abik la pot jong si la son ke than lo la tan te ne litum ye jail abik ko la to pa ang te sara nam tame ja ko ai chi long ma da to war kai no pik thek long nang ni tum mek theng lo la ke itum BJP itum pubok development pubok seta laki itum teklong lo lahir ka pachuk bay sai selo lam jong le ka rata to man pachuk bay laki amekang itum si develop chotanat rong bethi ke to war ta ve lang ki junja phanta ve lapen ke electricity ta ve lapen community hall ta ke nangya thai bang ke ave hala thang bang besi stadium kimbaret hadak meeting da jok ta du dam de la sona akam si eklem la pot la ke backward piglo develop lip po bang etum chini pamelo inghan ne no ke no eking ba da damnu la Jaipong Ahithi lo ante la ke develop ka leader lo ni tum la ke la sini tum pubom lo la mangso BJP ke la ke bongo sena ari deng si dolo pot la phan thu ke terek bek nang po terem bek nang po ai karbia tu mari deng la council chivan thu bek nei karbia tu mari deng chivan thu yi pulo tante BJP tu nge unelo la tungke amen si karbi chorlo la tum han ke bongo sena bihar sena tum si kok het lo la tum han ke la tum hanga pa pheri ti ke ni tum vote nang pipe da ji ku ya ku ke Jaipong along yong si nang tum kam claim nam rong ni tum bongali bihari adim kam nang claim credit pulote nang tum phan nang pe rem ji ku yo la tum ji puku amasi la tum dak Jaipong karbiang long karbia area ke kam nang claim hai hedek ti la pot si allama bangela hello bongo sena bihar sena phanjong si ke tiplung yi pulote de BJP to bangke Congress BJP atau manke lagi plung bek nang la la lamba la sini ditum la lok si claim ni tum BJP karbi atau manke la inghon po lagi theklon BJP long ke do karbi tribal atau man khilonjia ohomia adivasi atau man ni tunge inghon bek po lagi non BJP long le do pusita mone tum power bang lo te inghon bek po West Corby Anglong Bitung Constituency Angkang Richopi Electronic Akulat Kimi Kang Pupong Nijang Corby Anglong Keparlo Bitung Constituency Arlo Richopi Electronic Akulat Dongka Mukam Rong Sopi Angkang Arlo Kang Pupon Arua Chiklo Nipai Inkoira Esi Ningkan Surihinira Inkoira Po Arni Richopi Electronic Akulat Ing Puponlo Lapen Bangso Along Nanglitum Electronic Ahormu Ason Anta Anam Kijumpen Long Ponchi Hithi akulat ajopen labangso Richopi electronic akulat along nang humrilo tangte 50% anam kijumpen long ponji ate labangso akulat lake West Garbi anglong angbongpen kitengsi electronic wholesale akulat lo tangte West Garbi anglong tongka mukam Richopi electronic akulat henlo ason kelong ponji current ball ceiling fan, smart TV, lapen anparta sound system, hai hui anta long ponji. Lapen la hai hui ahormu anam kijumpu amat ahormu me oag pura matanang ni. Ningkani si angbong jongsi heno daktangte akimi larpit mate replacement guarantee avar saitami do. Lasi apor panahok hepin pen labangso Richopi electronic akulat along nang humri igno. Lapen labangso akulat kedo lake dongka mukam rong sopi along si dolo. Lapen adim lake Waisong Stadium athengno along amat si dolo. Lapen nanglitum humriji ninghang pulote contact number 9678802800. Lapen minizar amen lake kamles behenlo. Khiruni pen nang kilo aberta kam singdera report Karbiang Long News Channel. 4 liters pen ha 18 liters an doi lamen electric kettle doi iron do konti lamen AC bulb induction
fridge next month na fridge man cooler ta to po next month pen isi ta tui ka company pen ajak hamus da nikan isian replacement no poni ngadak sida nikan isian po replacement akimi sila kon isi mesan biota la tentu pini dukan tu bhan pasta wholesale price kan on upore long iku isi ni bang pode la showroom price kan ko sta ke ong poni pode la wholesale price masih ini tumpi pode apne LED bulb sida 10 watt ini 10 20 piece ba pona ta wholesale price kan pi ni Lang di. elemen kamles be lidak dong kamu long arika distributor long manager lo ama ini dong dah pinian 22 days bagalo ang pula sa kan mala kay Western Biano long first lo distributor that wholesale price kan long bazar ro muda ini TV ben singlo sound system bluetooth box hoy grinder doi blender apen light bulb 10 watt kan singlo 50 watt an doi AC/DC hoy doi apen fan stand fan ceiling fan hai long pon ete Jaipong ahawar arwara tumapan BJP Ratchari atum nangkelang nangkepangkreke ning ingsam sepusi Aphlc klembang phuatum ning Jaipong Political Party Ratchari pulote nangke akiik akilokpu chipupera kelang kapaching barpon akenang sotpusi BJP asongapan lamthe ning Jaipong Lason si Langhin constituency ke parlo Jaipong along Aphlc klembang phu Surenbe lapen arisang hua tumpen phirang ke amai kangnipon bangso along kaning Jaipong ke BJP asorkar kachari atum Jaipong ahawar along non anta mesen kijun alang awe mesen se kachelang hospital awe lapen mesen kacheleng atowar kawe pendanglok sonsuri akisungpen loksi kachechak nanglo Bonta Jaipong ahawar arwada tumapan ke nangkelang amatsi avelang BJP sorkar atum ke pusi Suren Bepen ning Jaipong Lapen kedamtang ahut Jaipong ahawar along langkete langkang lum ahut sitame langkang lumle ahemtun atumapansi BJP atum kera pajirong pusi Suren Bepen pherangke amayalong BJP asongapan lamthe arbokpo Tangte phirangke amayalong Suren Bepen karing Jaipong alam thele angton pen arjupon iksina Langhin pen nangkelo berta Bidor Singh Terang report Karbianglong News Channel To lalo pini ladak Jaipong labang soa Ahithi long nilihin pen nanglitum press meet mate nanglitum aphanili nanga chophapon sinanglitum nilihin pen a chophapon na teng pen nanglitum nang humri lasi nanglitum phansitame Cheroktok piglo lasi hin constituency along ke do prong akar bi atau maphan piniarni an develop piglo pusia lang litum kaci pupon te develop piglo pu kaci pupon athe konat lonte ke thekam longji lasi ahok pet sinelihin pen pudamji piniarni an ke BJP tum jonghele alang litum cipu peace and development piglo pusitame Jaipong Salavor lucin langso ahavar kela kelanghin konstitusi longke develop ave lake athema non langdamang non amat sitame dak Jaipong Ahithi long yong si nangki dunji polutang te ladak bangke ilitum bangke pecoy ake mekaching thangji aron masih aron ave adim ke people inghan saide Hithi adim ilitum ke doji adim long masih la main town long masih inghan saide polutang te ilitum komnat long ke atok anu ke kaching thoralang lasi nilihin pen ki pudamji po bangke lalo CM tuliram rong hang nang lidak Jaipong long kewang patai kini ke thomlo ke damtang apor Jaipong ahawar ladak lang ke the nang kang lumahut tangka poisa keron ke bak nang ji arona tengpen pipe lang kang lumle ahem atumsi atangka takelong BJP along ke klembom avokar satumsi atangka takelong lason pulutang tenang lituma ot adur la heluma rat aphan kelang cari neng lasin nilihin pen klardak pen kipu damji pu bangke jonghele
Jaipong arat mate langhin konsensi long ke do prong labang so BJP avokars tum jong hele che pindak sitame lake lam kali lake se ajat le punon pusitame hala lang ke the hut sitame labang so tangka alang litum tim kar biang long pen si Jaipong long ke nangka humri lo Jaipong hawar ke te labang so tim kar biang long pen pusitame alang litum che thek tikang long lo labang so tangka mentu lo kelong lang kang lum kang cir kalang it laso kisung tektik par depen manai John trok penapisi alang litum tangka masabeta alang litum aphan kipi talabang so tangka sitame alang litum aphan kopi lo kipu labang so beneficiaries kelong vek nang jatum bangke alang litum bang longle pota cipining miti pota ning longle pota jong si ave pulo tangte alang litum abang tangka long ponpe ahem lang inglum choklo paling kali lase kisung kera pulo tangte kopi si lahai atau komens lahai kiri na lang ma kisung hut pulo tante konat si lahai kepak lang pon thek lang ma lasi lason hello ma sorkar ke cari nangji aot lasi CM tuliram rong hang alang like klempon aot adur la ke cok cepik hanjang lapen eson nilihin pen kepak lang pon jia bang ke lapulo kongres a sorkar hut ke cari bom pen bidasing ingleng dipu LA long piniarnian Kongres sa sorkar do bom pen sitame alang li kengkam nang kace jorabe alang li BJP sorkar nang ki ludlo pupen non kopilo nang kace plangthu BJP a choi ching choi dun lok pen sitame Jaipong hawaralong piniarnian ke theglong kewang ave kengkam antan nang ce jorje te lason heloma MLA a ot adur Jaipong arat akisung langhin konsensilong ke do prong akar bitum akisung non kisung tektik aporhut kopi pot piniarnian election nang le podok hut vut nang kacurek amai nang pado chot chot kopi pot bidasing ingleng nang limit thang cimatata lasi nilihin pen puklardak alam ki pudamji pobangke nang litumyong si peace and development ci pudamji pulo tangte Jaipong Ahithi long inghan dok jok plot nangji dong jok plot ning inghan ai chi jong Number 2, nilihin pen ki pudam ji po bangke lalo quality education po ci pudam quality education na bangke nili ki pudam ji po bangke lalo Jaipong along Mesen college dak naing putha lalo tene proper education nili puji no nothing bolon na proper education la ke quality education kali ladak college naing putha college nang kim tha ladak lapen lasotun tuwang tupo ko anlone langhin constituency arlo karbi arat atok ano atum ke dotum piniarnian keso kacelang jia phan adim ave arnian ladak keso kiun e kacepon toare beng karbi khetum dak Jaipong lucin langso dak langhin constituency long ke do pronga karbi atum kisung kiune keso kiune pen toare beng cepon po hospital eliangko kithi ki jangatum dopit lapen lasolong Salawar Jaipong up to Salawar Ladakh 18 kilometers minimum 12 kilometers back dolang laan ke hello adak alang litum kiso kacilang aphan pija i penselang litum ke charchong pensi kiwang nang lata konat lo Jaipong along gali langhin hospital si Ciponang ji te langhin along si Ciponang ji pulo tangte kiso kacilang longji ke lake apielam lo toare beng masilake amek ci plot polake cilot ji lage rengune madule so kiso Cipon sita lasinili prab jin pen ki puji po bangkela bangso sorkar alang ditumjong si peace and development kaci pudo pulo tangte ahok polate college nang binoy eson bang prab jin pen ladak 30 bidet hospital Jaipong long piniarnian biroi phakroi chainongaroi boroi nang pamandet kopi polo rikang nang pahup klong kopi podlo lasi nili chuning ridam kangtung bang kela hello nang litum jong si peace and development jong si cipuji polo tangte Jaipong along 30 bidet hospital nang litum prab jin pen ladak nang selokot nang selamnot nang repair not la polo te nilitum nang chedong nunji lapen ethe lamang do thulang ke damtang apor langhin konsensi long ke do prong akar bi tumhan salawar arat kaduk be tumhan Jaipong on council agari nang litum nang pilo kopi pot pini arn do bebelo ajang thutong nang litum cepat dor unedet ma nang cethan tha
ajang thujong se ke pador un ede lo ponte nang litum press meet hangra je tham dang je Jaipong langhin konsensi lo council agari ke tang un elo ni tum poisa velo puno ni lagi pudan bang ke la hello lasi nang litum BJP sarkar tim kar bianglong pukacipu piniar nian Jaipong arat phan develop piklo BJP sarkar nang kilur penke Jaipong salawor langhin konsensi long an setame cikirla ulu puket dake ka cikirla theglong le lasi nang litum therak tha tim kar bianglong tum kacipu lasi kijut si alam nilihin pen kaneng je ponji do thulang non penap diglo nang litum mass joining program nang kibiji pu langhin constituency long lata langhin constituency long pusitame Jaipong salawor ahawarang kang along sinang litum biji labangso mass joining program nang kibiken mithang sarkar dokok nang litum mass joining program kibiji a otabe nang litum chetherak tha mithang sarkar dokok ponte nang litum jongsi cilang pon pami bote nang litum mass joining Jaipong salawor hawarlong nang kibiji a ronawe nang litum chetherak nai laki lasinon ko pipolo nang litum mass joining kibidam de aprang te nang litum development pitha lucin langso up to ladak Jaipong an labangso atovar aliki ig awe lahaya join ni pensi munitum non ke do kisung upuke nang litum chini pame lapen dipu LA along IMLA bidasing ingleng nang no nang charjudun tha lasi labang lahai atovar lahai akisung lahai kedo kisung nang lihin pen cema tha pon pametha Jaipong arat lapen langhin konsensi long kedo akar biatum phan jongsi kacelang pon pameji kelang pon pameji development kipi pameji pulau tangte nang litung prap jin pen lahai I step dengon konane nang litum si ladak jongsi mass joining a program kibisi nang litum 5 lakhs 10 lakhs lahai nang ka invest ji nang litum aot awe lapen aron awe laki lasya hok nang litum han nilhin pen sodak pen nang litum han nang jong ponlo nang litum la soteng pulongte nona teng pulongte nang litum ke ladak bangke development ben peace and development puke nang litum dakke nang che jong tanang ni lan verlo nilihin pen ke pudan bangke lake ajat le punoy alang litum choklo nang litum ahin penar ju ponlo misen lo sitame nilhin pen lamklar ki piji po bangke la henlo alang litum pulo ladake langhin konsensi long Jaipong tu salawor arat doana bangke dake Aphlc regional political party fansi ke kroy arat ong munak polo tangte ke kroy arat ong munak puke nili tumle alang litumhan ke bai damaret takali ako nili tumle alang litumhan ke nam damaret ke bai damaret putakali alang litum ningkang sampensi Aphlc regional political party phan alang litum vote nang pi ke damtang apor ben sitame labangso election apor hut sentame labangso rizal abangke ladake klardak pen sikelong lo langhin konsensi long abangke karbiakhe Jaipong lapen salawor up to lucin langso laso avot ke ladake 95% ke lake Aphlc regional political party long sido laso real klardak lo ako laso jongsi political amen pen laso isu pen jongsi alang litum kewan development la siladake komare lo pulotangte alang litum case pichok polake FIR pinangko i development cannot be separate for all laki isiber ajano laki plak une laki akiik dake ke dake kelok laki alang litum plak une atema sarkar alang litum dobom pulotang te ladake langvek nangji dake APHLC le ladakle support ong munak pusitame laki pivek nang laki plak longle laki ang jongsi laso alam jongsi alang litum kaneng jelo APHLC jongsi ong munak ke kroy phan ong munak potsi development awan un edelo puke lake lam ke joy lake alang litum kilu lake vuhilo lake pu ingnim hak nang nelo lake lasi kilu lo lake nili pudan bangke la hello pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me